Lombok Dakwah TV, media dakwah menuju jannah. Laguq sai-sai eleq panjaken nike saq menginginkan balesan eraq eleq akhirat, Allah Subhanahu wa Ta'ala menambah atau teromboq entat tekican balesan lamun inginan, lamun tiang pelungguh niki ingin mendapat balesan eleq akhirat. Laguq lamun tiang pelungguh menginginkan balesan eleq dunie, ie tao mele tebales siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah mengatakan, "Wa man kana yuridud dunya nu'ti minha." Sai-sai saq mele balesan eleq dunie, nu'ti minha, ean tekican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala balesan eleq dunie, "Wa ma lahu fil akhirati min nasib," manik Allah. Ndeq naraq ape-ape laguq ean mauq eraq eleq akhirat. Napi maksud, para jamaah sekalian? Jari maksud ayat niki, tiang pelungguh mangkin lumbar ngaji, tiang pelungguh mangkin misal besedekah melueq, laguq dengan niat tiang pelungguh adim saq tesanjung isiq dengan. Berarti tiang pelungguh akan menginginkan balesan eleq dunie. Ndeq naraq mauq telemaq eleq akhirat. Tiang pelungguh misal rajin sembahyang, rajin berjamaah, laguq adeq saq tesanjung isiq dengan tan la kepacu tie jaq lalo berjamaah. Ndeq naraq ape-ape mauq lamun teberniat maraq nike. "Wa ma yuridu harsad dunya nu'ti minha." Sai-sai saq mele balesan eleq dunie, ndeq neaq tekican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala mauq balesan eleq akhirat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jelasang eleq sopoq hadis. Manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Awwalu ma yus'alu yaumal qiyamah salasatun," manik Rasulullah. Saq paling julu neaq teketuan eraq eleq jelo kiamat araq telu macem, manik Rasulullah. Saya. Allah. Kaot. "Awwalu man yus'alu yaumal qiyamah salasatun." Saq paling julu neaq teketuan eraq eleq jelo kiamat nike araq telu macem. Saq pertame, "Rajulun atahullahul ilma." "Rajulun atahullahul ilma, fayaqulullahu ta'ala, ma sana'ta fima amilta." Saq pertame, seorang hamba Allah, seorang laki-laki saq tekican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bedoen ilmu. Teparan jari tuan guru, teparan jari dengan alim. Atahullahul ilma, laguq ie teketuan paling julu neraq to jelo kiamat siq Deside Allah. Napi unin teketuan? "Ma sana'ta fima alimta." Ape mum gaweq? Ape taom kadu ilmu? Ape taom manfaatang pengetahuan saq araq eleq atas dunie? Ie unin teketuan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala eraq eleq jelo kiamat. Mun bejawab saq aran elaq niki, ie lekaq doang gaweq. Napi unin elaq tiang pelungguh bejawab, "Ya Rabbi, kuntu aqumu bihi ana al-laili wa atrafan nahar." Aku enggaq gaweq, unin elaq ate. Kejelo kemalem sembahyang doang gaweq, kie tok kadu ilmu. Napi unin tejawab siq Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan, "Kazabta, lekaq kamu unin tekena elaq niki." Malik malaikat bejawab, "Wa taqulul malaikah, kazabta, bohong kamu unin tekena masih siq malaikat." Demen wah tekena nike siq malaikat, "Bal anta aradta an yuqalu fulan alimun." Bahkan kamu hanya sekedar mau dikatakan di atas dunia ini menjadi orang yang alim. Ie unin niat, misal, dengan saq alim-alim, misal. Ie unin niat teq lalo ngajahan, misal, adit saq teparan aran jari tuan guru, adit saq teparan, misal, jari ustaz, ndeq naraq napi-napi mauq teraq eleq akhirat. Malah ie paling julu nteq teterang tetamaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok api neraken Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa rajulun atahu malun." Sopoq dengan, sopoq manusie, sopoq dengan mame saq tekican sugih. Tekican harte bende leq atas dunie. Tekican bedoe mobil, tekican tebedoe bale bertingkat, uang di bank penuh. Misal, entan tekican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, teketuan eleq jelo kiamat. Napi manik Allah? "Laqad an'amtu 'alaika, famaza sana'ta?" Wah taq beng nikmat te leq atas dunie nemu, ape taom kadue nikmat saq muq kebeng, manik Allah. Mun bejawab malik elaq ni. Napi unin bejawab elaq tiang pelungguh? "Ya Rabbi, kuntu atasaddaqu bihi ana al-laili wa atrafan nahar." Eh, Neneq Kaji, unin elaq ate. Enggaq muq gaweq to atas dunie nu siq harte nikmat saq muq mebeng kenu besedekah jelo semalem. Bilang jelo, bilang malem, kelalu sugulan sedekah. Tejawab siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi manik Allah? "Kazabta." Engkau adalah orang yang bohong, manik Allah malik. Malik tekena siq malaikat, "Wa taqulul malaikah kazabta, bal aradta an yuqalu fulan jawadun." Padahal enggaq nunin angen em demem besedekah. Manik Allah, manik malaikat kena, adim saq teparan jari dengan pemurah. Jari pelih niat sekediq para jamaah sekalian, bikin tiang pelungguh terjerumus ke dalam api neraka. Oleh karena nike para jamaah sekalian, kerisaq ni niat. Rubah ni niat. Sehingga innamal a'malu bin, segala macam pegawean saq solah nike berasal dari niat. Saq ketelu manik Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa rajulun qatala fi sabilillah." Sopoq dengan mame saq mate dalam perang sabilillah. Fayaqulullahu ta'ala, lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala ketuan eraq eleq jelo kiamat, napi unin teketuan? "Maza sana'ta?" Ape mum gaweq eleq waktu berjihad? "Ya Rabb, umirtu bil jihadi faqataltu hatta qutiltu." Ya Allah, Engkau memerintahkan aku untuk berjihad dan aku laksanakan peperangan itu sampai aku terbunuh. Ie unin teraq bejawab saq aran elaq nu. Napi manik Allah? "Kazabta, kau berbohong." Tejawab siq malaikat malik kena, "Kazabta." Bohong kamu unin malaikat. "Fataqulu aradta an tuqatilu fulan syuja'an. Padahal yang kamu niatkan, yang kamu cita-citakan supaya engkau dikatakan pemberani, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, setelah nike para jamaah sekalian, bemaniken malik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Aba Hurairah," manik Rasulullah. "Eh Abu Hurairah, ulaika awwalun khalqan tas'arun nari jahannam bihim yaumal qiyamah." Ie saq telu macam nu, ie paling julu, ie jari isin nerake eraq eleq jelo kiamat. Artinya napi para jamaah sekalian? Artin tiang pelungguh, orang itu tidak kenal kaya, tidak kenal alim, tidak kenal. Yang penting orang itu ikhlas dalam berniat. Lamun neq bengkok-bengkok niat tejaq para jamaah sekalian, serian ndeq tegaweq. Lantaran kembeq, sengaq ie yaq jerumusang tiang pelungguh nanti ke nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena nike para jamaah sekalian, mumpung tiang pelungguh mangkin tepedait siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala kance bulan saq sanget beleq paedah, sehingga amal ibadah tiang pelungguh enten tingkatan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai-sampai 700 tingkat. Sampun baruq tejelasang bahwa kelebihan dengan sembahyang eleq dalem bulan Nisfi Sa'ban. Sai-sai manik Rasulullah, gaweq searan sembahyang eleq Nisfi Sa'ban atau irupang malem Nisfi Sa'ban nike, due care entan teperentah siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saq pertame baruq tejelasang entan empat rekaat. Sembahyang sunat empat rekaat. Setiap rekaat nike ayat nike 51 Suratul Ikhlas. Sai-sai gaweq maraq nike manik Rasulullah. Pertame tekican kelebihan, tekican pahale siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala maraq 70 ibadah ambia. Saq kedue, manik Rasulullah, tekican dengan nike tampunang dose dengan nike 70 taun. Saq ketelu, kelebihan nike lamun mati dengan nike dalem bulan niki atau taun niki, termasuk orang itu mati syahid, tidak ada siksaan kubur. Mase ndeq abot lalo, ya gaweq, araq seperapat jam para jamaah sekalian. Araq empat rekaat. Suratul Ikhlas araq 104 kali bacaan, saq empat rekaat nike. Muiat tekican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, andin te mati, mati syahid, andin te irup masih tu, tican te pahale, maraq pahale 70 ibadah ambia, malik tampunan dose 70 taun, lamun te mele gaweq. Due kali salam. Atau ndeq jaq menu, saq muraqan malik, mbe muraqan? 100 rekaat muraqan. Ayat laguq setiap rekaat lime Qul huwallah, lamun te mele 100 rekaat. Muraqan, menu araq lime ayat. Cuma rekaat doang duean. Nah, terus maraq nike para jamaah sekalian, lamun bau isiq gaweq nike, insyaallah tiang pelungguh janji Allah, janji Rasul, tidak mungkin akan piwal dari janji. Tekesahan, teceritaan. Iliq zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beketuan, nah, sai beketuan? Siti Aisyah. Napi manik Siti Aisyah? "Kuntu naimun ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam." Aku bareng ketindoq, manik Siti Aisyah, kance Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fantabahtu fama wajadtun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muq tatkala aku bangun, waktu saq tuis-tuis, muq ndeq naraq muq dait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eleq sampe. Akhir Siti Aisyah boyaq engke Rasulullah. Teboyaq ojok selapuq balen sebiniqan saq siwaq. Ndeq naraq taoq ndait. Teboyaq ojok balen Sayyidina Ali. Ndeq naraq taoq ndait. Teboyaq ojok masjid, masih ndeq naraq taoq ndait. Akhir Sayyidina Ali mengatakan, "Lamun menu jaq to makam Baqi lait boyaq," manik Sayyidina Ali. Teboyaq ojok makam Baqi. Akhirnya, begitu sampai di gerbang makam, terlihatlah cahaya di dalam makam itu, terlihat cahaya. Apa kata Sayyidina Ali? Sayyidina Ali mengatakan, "Oh, ndeq naraq lain tie cahaye tie, ie wah cahayen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Akhirnya semua warga Nabi, mulai dari istrinya, cucunya, menantunya, ikut masuk ke dalam kekuburan nike. Akhir langsung Siti Fatimah duduk di pinggiran Nabi yang sedang bersujud memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun beketuan Siti Fatimah, "Ya Rasulullah, ya Abi, amma aduwwun au ayatun yanzilu ya Rasulullah." Eh, ayahku, apakah musuhmu akan datang ya Rasulullah, ataukah Al-Quran akan turun? Napi jawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Menjawab, "Eh, anakku Fatimah, tidak ada musuh yang akan datang dan tidak ada wahyu yang akan turun. Tetapi malam ini adalah malam ampunan," manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jari, malam tanggal 15 nike, para jamaah sekalian, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersujud untuk memintakan umatnya agar umatnya dimerdekakan dari api neraka. Dia bukan memintakan dirinya sendiri, tetapi tiang pelungguh tindingang siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teturunang siq malaikat Jibril eleq tanggal 13 bulan Sa'ban. Turun malaikat Jibril jam 1 malam. "Ya Muhammad, qum wa salli." Eh Muhammad, tuis sembahyang. "Fatahajjad li ummatika." Sembahyang ke Muhammad. Sembahyang tahajud untuk umatmu. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat tahajud dari mulai dibangunkan oleh malaikat Jibril sampai subuh. Dia melaksanakan salat tahajud demi untuk umatnya. Begitu ada waktu fajar, turun malaikat Jibril. "Ya Muhammad, wah taq tampunan umat sepertelu." Nangis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Ya Jibril, apa sebab umat angkan sepertelu doang tampunan, ndeq tampunan saq lain?" Napi jawab malaikat Jibril, "Ya Muhammad, ma adri, ndeq taon sebab Muhammad." Malik maraq tanggal 14, turun lagi malaikat Jibril. "Ya Muhammad, qum wa salli wa tahajjad li ummatik." Eh Muhammad, entun, bangun. Dan solatlah demi untuk umatmu. Sembahyang malik Rasulullah dari jam 1 malam sampai ada waktu subuh. Begitu ada waktu pajar, turun lagi malaikat Jibril. "Eh Muhammad, wah ntan tampunang wah umat." Sepertelu per telu. Karing sebagian ndeqman tampunang. Malik nangis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beketuan ojok malaikat Jibril, "Kembeq sekaring sepertelu nu ndeq tampunan, eh Jibril?" Tetep jawaban malaikat Jibril mengatakan, "Ya Muhammad, la adri, ndeq taon," manik malaikat Jibril. Pas pada tanggal 15 dari bulan Syaban, turun lagi malaikat Jibril mengatakan, "Eh Muhammad, wah taq tampunang wah selapuq umat." Di sanalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperintahkan langsung oleh malaikat Jibril, "Ya Muhammad, irfa' ra'saka wa yadaika ila sama." Angkat kepalamu, hai Muhammad, dan angkat kedua tanganmu menghadap langit. Begitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengangkat kepalanya menghadap langit dan melihat semua pintu-pintu langit terbuka, mulai dari langit pertama sampai langit terakhir. Lalu para malaikat penjaga pintu langit, pintu langit yang pertama mengatakan, berteriak mengatakan, "Tuba li ummati Muhammadin ay yarqa fi hazihil lailah." Berbahagialah umat Muhammad saq mele bersujud, saq mele rukuk eleq malem seno. Itu kata malaikat penjaga langit yang pertama. Begitu juga penjaga pintu langit yang kedua berteriak mengatakan, "Tuba li ummati Muhammadin liman yasjud fi hazihil lailah." Sai saq mele bersujud, eleq dengan saq bersujud eleq malem tanggal 15 bulan Syaban. Begitu seterusnya sampai langit yang ketujuh. Nah, dari riwayat niki, para jamaah sekalian, kita dapat mengambil pelajaran bahwa begitu gigihnya Nabi tiang pelungguh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang melihat umatnya agar semua umatnya dimasukkan ke surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq tiang pelungguh saq tedoeang isiq Nabi, ye tedem. Kembeq nampun tekene tedem? Rasulullah mengatakan, "Ajibtu minal jannati nama talibuha." Aku heran eleq surge nu, ye terem doang dengan saq mele tame surge. Kembeq nampun kene mele terem? Ndin bau araq pegawean sekediq lupaq, entan mele lalo tuntut ilmu. Padahal itu care puji side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ajibtu minan nar, heran ke masih isiq nerake nu. Nama haribu, ye terem dengan saq kene diq mele jauqang diq mele api nerake. Oleh karena nike, para jamaah sekalian, silahkan atau mari kita manfaatkan sise-sise umur tiang pelungguh niki, lebih-lebih tiang pelungguh mangkin tepedait kance bulan yang mulia. Dan mari kita isi bulan ini dengan berbagai macam ibadah. Amin ya rabbal alamin. Summa assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Lombok Dakwah TV, media dakwah menuju jannah.